lamsago narokno ani channel o taibaisa ang tabo office o thangi tongo metro station o sopaijak metro time mode no faika asuk naisingnani nagiya ang ani office ni metro station kanra sobai ang taibaisa e-rickshaw nawi ani office o mathango tamni hingke ani office by metro station kisa kasali bagai of building hingke ani office jago ang kam khayo office o hamnani sakang jeng attendance mariwo attendance ripaisi jeng bisingo mahabo chini office o attendance ripai ang ani official lecture thangka ani dolrok pebo malaikha ang kam bukhaika kam khaipe pore ang ani dolok bai kisa interaction khaika haino kok salaika bropai delivo onek no wati faijak tini iPhone office ni lamari kha tamni hingke ani dolrok naisinglai tongo brok ano India Gate o ang office ni ongkar kan keno automanka autowaino ang lamlika tamni hingke cab ke ang book khailia because driver of busy bak cancel khairiwo last moment o ang bagi ang cab book khaya madeno je gari man amo hino khaya Tino kaisa naithok monuments nukha lama kasara risa Delhiwo amtino joto jaga no monuments joto jaga no history obo ani yaga site ke kaisa central government office ang India Gate sok wekha ang tabuk ang lamriwi tongo India Gate coaching no o building rock agi wo kisikre tabuk katal ke snamani mangse tabuk kam ke no snam ka borok underpass betongo washroom ro bo kam ke no rijak ek naithok ke no rijak borok kasar ro picture bo rijak abo nai mano age bomtei tabo bomtei je Delhi faine ro borok sai mano Delhi faya phano je age faine ro borok tabuk naikhanke onek salaijak ke nungnai nai tiles rok busuk naithok ke rikha India Gate o tei rok bo onek clean tabuk kaham ke brok tai bisa renovate khai redevelopment khaijak central government redevelopment langkuk manino India Gate o agini je condition naikhanke obo India Gate kaisa proud moment India rok ni chini Indians rok ni bagai tamni hingke India Gate o onek no Indian army rok brok onek no sacrifice khaika brok ni life brok thipai phano jeng brok ni memories kaham kino tonna nango as a memory obo ongkha tactile part low vision by visual imperatives brok o jagao himo government rok kaham kheno wansukui brok redevelopment khaika joto borok ni bagai facility joto no photo bulaijak janjani memories ni bagai naimano norok joto no photo bulaijak kabangma jagani faijak obo India Gate nainani India Gate o onek gorno faijak haifano obo ongkha ani official visit obo ongkha Netaji Subhash Chandra Bose ni bini statue Narendra Modi chini prime minister recently no inauguration khayo ang chaimia oro naisingte jeng kaisa VIP moment nogo oro ang tabuk National War Memorial of faijak o jaga dedicate khaijago chini Indian soldiers rok ni bagai ang norokno phungnai brok ni memories bahai ke kaham ke naithoke tonjak obo ongkha je chini Indian Army brok ni mung je war o thangai
Brok langma rika chini desh ni bagui chini countries rok ni bagui nai mano norok busuk brok sacrifice khaika kaisa blog o brok ni mung rijago amtui kheno je o circle joto brok ni mung rijak je sacrifice khainai brok ni soldier rok bagui Indian Navy, Air Force, Army, tai Indian flag rijak obo ongka brok ni history rijak baksa khe brok ni relatives rok pai khumrok bo phaio chung nai mano obo kaisa India ni onek proud moment memories khainani bagai chini country ni bagai je sacrifice khainai brok ni mungoi tabuk ang norok no Delhi o onek no wati faijak watei thaknani bagai ang kisa ma naisingka umbrella tongphono ongkhrimaya obo ongkha Netaji Subhash Chandra Bose bini statue newly inaugurated khaimani naipema pore ang ani dolrok bai malainani thangka watei naidi busuk wati phaitong haifano malainani mathangka brok bai ang ani dolno malainani bagai ang thangui tongo watei bu onek no phaijak haifano tamakhainai obo kaisa machine flight booking bu khaimano hotel booking mobile recharge khaimano obo India gate khacharo install khaijak chung meeting rok paikha meeting rok pai chung lamri tongkha chung lunch khainani bagai tai chung ang norok no phununglia chung tamo meeting khaika tini because o kaisa confidential chung tabuk lunch khainani bagai CP bo thangi tongo obo market ongkha onek famous Delhi bo watini bagai traffic jam norok nai mano obo ke chung restaurant no phaijak ani dolbai mairok chapaiye chung kaisa ongkharka ongkharma pore chung jan lam rilaikha nogo thangnani bagai ang hingke metro bai no thango o metro ke ang actually miss oin thaka tini tai kaisa metro no naising tongo nogo thangnani bagai metro kaka metro asang naising nani nanglia obo ongkha metro ni bising je metro nungya kurok naimano obo ang taisa metro change makayo ani nogo jora kainani bagai thangui tongo ang sa metro station o obo inline metro station borok bangmani watini bagai joto borok no metro bai travel khayo watei ongya phano se o pink line hingke asake no borok bango ang nogo sopekha obo khe ani local market Satyaniketan Motibak orbo aidrum ni chimi sarik jera wati faijak obo ongkha tini ni photo session ang tamo photo naka norok nai tongmano norok je ani channel o subscribe khairok kisa subscribe bu khaidi like bu ridi ang taibo encourage manani bagai taibo ang kam ke video rinai ang kokborok bai no rinai tamo ni hingke Hindi English bai kabangma borok no rijak ang chini kokborok no promote khainani bagai ang kokborok bai no blog khainai norok nai tondi hambai